Mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra péina kóina na'áme ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día aragua, maymáva penemyangekói ko tembiapópe Roe de Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, he'ívo peẽme mba'éichapa ñane programa ha'éva hína. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra, péicha na'áme jaha rei jeyma che kostedia ára, ñande estudio Carta del Apóstol Pablo a los Efesios lo hermano-kuéra, japreparáke, japreparáke ñande kuatiaha'irãkuéra, héẽ, katu hag̃uáicha Jaanota upépe, jahai, jajapysaka, jahaíke, jaaprende, ikatu hag̃uáicha upe rire ñambo'e jey maymáva oporandúva ñandévepe. Ñande jareko pea ko oportunidad ryke'ykuéra ko este día ára jaaprendévo, ñahendúvo ko'ã mba'e porãiteeta, ikatu hag̃uáicha jaikũmby, ikatu hag̃uáicha ko'ã ñande rupi espiritualmente yvateve mie. Kóa ha'e hína revelación ko'ã tiempo-pe og̃uahẽva ñandéve Ñandejára Jahue ñe'ẽ, Ha bueno, péicha jame'ẽ chupe aguyje ome'ẽ haguére ñande ko oportunidad, ohechaka haguére ñande tesakã porãve ko'ã iñe'ẽ, ome'ẽháre ñande ko'ã oportunidad ñanembo'e ha ñanerekombo'e hag̃ua iñe'ẽ rupive ha'e hína ko kuatiañe'ẽ Paulo ohai'akue Efesiokuérape ryke'ykuéra. Más 595 985 162 975 pe hai'arã ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ chéve ne mensahemi ryke'y ñañemoĩ en contacto. Alguno reko ndikatúi añatende la llamada che amigo. Lo siento he'i karai ñe'ẽ. Eh, ndaijái a veces alguno ha eh, pero pembo'u che audio upéva sí sí o sí cualquier las 12 la 1 de la mañana atopáta. Eh, pa, ani pejepy'apy ha la llamada ndoikéirõ ja ndaikatumo'ãi mante arresponde peẽme mba'eve porque ndoikéima kuri ndaikuaái mba'épa kuri la eporanduse akue aja. Entonces jahána hese péicha ryke'ykuéra jejapo eh, ndoikéirõ nde noñeñatendéirõ nderehe hína llamada ndaha'éi mba'evégui ndaha'éi ndaha'éigui eñemboykégui ni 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 este noñeñe'ẽséigui nendie mba'e nahániri no ndaijáinte hína ndaijáinte heta mba'éko hína ñamongu'e ryke'ykuéra. Oĩetéma. Jaime Facebook-pe si ñande aguyje Roe Sergio ha'e ikatuháre avei péa ko tembiapo ojapo pe techa mbyry ku'e'ikuéra, video, ta'anga ku'e'ikuéra, ta'angamýi. Ha opermiti ñande upéicha jakomparti ñande Facebook Emilio Vázquez-pe japorã amistad congregación Betel péa Roe Sergio congregación hína. Táva San Lorenzo-pe, japo atĩ ñeñatõi'i ha oikóma ndehegui la amis. Jajapo amis. Ha upépe ja pehechátama. La pehendútama la ore predicación-kuéra, ore video-kuéra, ejapo amistad orendie. Cada uno orekógui la ore Facebook, ha'etéma. Así que upéva ko antendéina. Mba'e tecnología ha ja máiko oimo'ãta la péichataha ko'ã tiempo-pe. Ág̃a ñande abuelo umía mucharã, che ág̃a oiméne osoña mba'e. Ñande ru umíape oĩ jaoposa'íma oĩ ko'ã, sí, ya, sí, generación del 70 guive ya más o menos ñamaneja mba'evemiéma. Y bueno, otoka ñande ryke'y ha péa jaaprovecha, jaipuru la tecnología ha jajohekombo'e ñaime oñondie. Ha te oĩngo pe ñaime congregado pa oĩnte mba'eichaitépa tuicha mba'e la comunicación ha ja jevárõ. Che mandu'a yma astudia la osẽ la examen pe psicología rostudia. Ña astudiapa ko'ẽ aigua'úgui. Ha la examen pe la uno de los, los peores omoñesentivaivéva la ser humano pe allá. Uno la, la, la ser humano la ipeor castigo he'i la soledad he'i. La soledad oñesenti hi'año, o sea, oñesenti rechazado. Upéva la peor Peor enfermedad la peteĩ pe psicológicamente omba'apóva che ijetu'u che compañero gua. Ha este ko'ág̃a ko mba'eichaite la tecnología oĩ ha ja la ñañecomunica ñañemongeta a la distancia. Ymáko mba'épe la og̃uahẽse hína, yma gua'e mombyry oĩ ne hentekuéra nde ndikatúi eñemongeta hendivekuéra ja lístoma, teléfono repyrã nde hekói oñe'ẽ hag̃ua. Pumbyry táva Argentina pegua hepy yma iñe'ẽ táva Argentina nda'éi Antelco pe oĩva yma che compañero. O si no ku carta kuéra umícha, pero ko'ág̃a ko al toque jaime hína, al rato jaikuaa chuguikuéra la cosa. Más que mba'éiko che, che hermano, mba'éiko che hermana, mba'éiko, mba'éiko oĩ hína pévi, mba'éiko pariente, mba'éiko oiko, og̃uahẽma la mensaje. Un rato más, Ha, ou jeýva, oñemongeta ha'emína che la. Ha bueno, ha jaipuru ñande ko tecnología ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ peẽme la ka'ay toralo hermano kuéra. Péa ha'evaína Radio Guasa rupive ñande frecuencia FM. Ayo ñande frecuencia guasática. Ndaipóriva distancia che compañero, omombyreterei ojarra ko ñane emisora péa, Radio WhatsApp, campeón jaikuaáva. Amoite Argentina entero ñañehendu, España, mira España entero ohoina ñande Evatamína che amigo. Saludos a todos los oyentes de el país tetã. España upépe jaguahẽina. España pero mitã. Europa, ha'emína Mike oimo'ãta ñande programa ñande emisora mopa ohupytýicha. Impresionante ñande antena satelital che compañero. Nda'eiete hína ko yvytu'i oúva oparáva hína nde radio'i ndokatuvéima o'a nde antena mba'e. A la pinta será. Mba'eteko YouTube, sí, jaime YouTube, Ka'ay ha Torá emoĩrõ estudio bíblico en guaraní omoĩ alguno otopánte ahí, Mate y Torápe otopánte ahí, Google-pe ñaĩnte avei, ha Pastor Sergio diligencia jeýma hína. Oĩetéma rike. Este, pembou ág̃a la pende ñeporandu'ikuéra, lo mímonte oikuaase lo mitã la péa ko Efesio guigua memépa la ñeporandúta he'i ya que la ikéma jaikéma la estudio de Efesio. No, ndéko, bueno, erekóvamo la ñeporandu Efesio guigua jaikuaa upéva, al toque jarrespondéta nde. Ha no, ne, oĩrõ otra duda más acerca la escritura, 66 libro ko jareko hína compañero. Héẽ, ndaha'éiko hína ko Efesio añónte. Ha a veces jareko ñepa'ã'imi upépe ñapatina'imi a un lado, entonces nañantendéi mba'épa, o sea ñaduda'imi, entonces japorandu lo mitã. Más 595 985 162 975 pépe ñaha listo ma héẽ. Pépe che atopáta la nde guasa'i ha pépe ja mbohováita nde. Oĩetéma. Sí, jareko ayuno, oración, vigilia, sí, jaha chupe dos semanas fuerte ko vuelta nde. Ha oĩ resultado, sí, oĩ resultado. Gloria a Yahweh. Jareko testimonio, che amigo. Jareko testimonio oĩ heta mba'e porã ojesucedea hína. Por la fe hína ja. Ha upéi últimamente Yahweh oikuaa la ojapóva. Pero ñande jarekónte arã fe. Oporandu peteĩ tapicha, ha péva ikatu jakomparti ave ja. Este, la che ajapórõ oración ha ayuno, ajapórõ oración ha ayuno ha, este, upéiho la ndojesucedéirõ la che aipotaháicha la milagro, quiere decir que nacherendúi pio la Yahweh. Ma'ẽmína hína che omokangy chupe. Ha entonces, no, ñandéko ndikatúi la ha'éko todopoderoso. Ñande ndikatúi jadiscuti hendive, ñandéko jaseguía lo mímonte jarovia jahechaka chupe ndaha'eiha ñande ñaĩva pe interés rehe. Ñandéko primero antes que nada la ñande fe oje ibase arã que ñande jahayhu chupe sin interés. Ñande jademostrarã ñande jahechaka chupe ñande jahayhuha chupe sin interés lo mitã. Ndaha'éi la ndojesucedéi algo ha upéva ñande pochy ndajaoravéima, ndaoravéima oĩ, nacherenduvéima oĩ, seráiko la oexisti. Entonces upépe la ñande ndajaavanzái la prueba, la prueba de amor. Héẽ, no, ñandéko jahechaka chupe ñande primero jajeroviaha hese en amor, mborayhu jajarekoha hese. Toiko la oikóva en la buena y la mala, mba'éichata ñande pe compromiso ñamendávo guare jajapo ñanderesahaipáma umi. En la buena y en la mala he'iha opa la plata lo oĩta ko'ág̃a oikovaipántema. Ñande ojágui hína ñande fiel arãgui. Ha ñande voi jajapo chupe compromiso ha'e ñande ha'e ñande adopta como hijo. Ha upéi katu ñande ja'e la jaroviaha chupe, porque si no ja'áta el mismo problema ho'a va'ekue ko'ã hermano israelita-kuéra yma. Haremos todo lo que él diga, amén, he'i hikuái ha upéi mba'e oiko, oviola hikuái la mandamiento, mba'evete ndojapói la oho pa otro lado ojapipa otro dios rapykuérigui ha entonces py ha'e oha'arõ pe fidelidad en amor ha la nde rehayhúramo chupe ha nde rejerure chupe la cosa ha ndojesucedéi, upéva nde'iséi que ha'e ndoexistíri térã nanerendúi, nahániri, a lo mejor ne'ĩra og̃uahẽ la momento. A lo mejor noĩri upéva dentro de su voluntad, pa ñande jarrespeta raẽ. Sábe ñande ndikatúi jaipuru la oración en el nombre de Yahshua jatorce hag̃ua la voluntad de Yahweh, ha'égui ndaha'éi péicha. Tipo lámpara de Aladino lénto. Oĩ película yma de Pe otopáti lámpara ha oikyty. Oikyty. Che aipu la ilámpara. Osẽti fantasma'i. Nde, nde che libera he'i 3000 áñoma aĩ ápe ha che ejiurea che tres deseo acumplíta nde he'i chupe. Ha nde ndaipóri reglamento, nde ejiure nde ha chupe. Ha lo mitã oanalisa ohecha ka'e upe película ha tipo upéicha lento ku a veces jarekose la jaguépe. No, che arovia ha bueno ha che acumpli la mandamiento ha bueno ha che ko'ág̃a aipota. Pe ame'ẽ ha che. No, no se trata de eso, ndaha'éi péicha. Ñande jacumpli el mandamiento por amor a él, en agradecimiento. Ha ñande jahayhu chupe, por fe jahayhu chupe en amor, fe en amor primero jareko hese. O sea, ñande la ñande fe ojevasa, ñande jahayhu chupe ha ndajahechái chupe. Ha jaikuaa que ha'e oexitiha, tosucede la osucedea, toiko la oikóva, tochi'ã la ochi'ã, taiku'i la iku'ía, siempre ñande jahayhu'ã jademostra chupe upe amor. Ha upéva he'ise amor sin interés. Porque si no, pues ñande la bendición ro'ópe meménte ja, ja, jaconfesa chupe ha jasegi gua'u chupe ngo py ndo, nde, mávate ñakãrakúta upéicha. Ni nde voi nandegutamo'ãi la lo mitã por interés ndoiko nde apykuéri. Mba'éiko upéva. No. Entonces, fuerza, fuerza, ani pejepy'apy la ndojesucedéirõ algo. Ha ja'orapáma, ja'ayunambáma ha un mes, dos meses o quizás años. Yo lo voy a decir algo, chévo peteĩ milagro oñekontese casi nueve, diez años de oración. Diez años ipiaha'arõ oñekontese hag̃ua. Péva ko trabajo che ajapóva ko'ág̃a, kóa ko ka'ay ha tora, ofunciona hag̃ua, como og̃uahẽháicha ko'ág̃a ha ovale hag̃uáicha. Diez años ahora. Ha nunca todos los días che aha'arõ upéva. Ha pe arapykue, péva, péva ko, ko ka'ay ha tora osẽ hag̃ua péicha oreko hapykuerigua cosa ojesucede'arã. Ha umía ojesucedepaite, pero nueve a diez años ahora, compañero. Ha nunca, cada día ndaperdéi la esperanza. Un mes ndojesucedéi, dos meses ndoikói mba'eve, tres meses, un año, lo mismo-nte che, como si fuera que primera vez ajyure hína la che petición. Dos años ma ndojesucedéi, no, lo mismo-nte che, asegi ahora. Tres años, cuatro años, cinco años, seis años, maimína, siete años, ocho años, nueve años, diez años, boom! Na'áme, ápe che ra'y. Ome'ẽvane, ja ahecháma la mba'éichapa ereko la fe, lo mímonte, ejerovia heha'arõ che hegui. Aleluya. Péavo hína ryke'y gati ejemplo'ínte ame'ẽ peẽme. Hay oraciones, nda'éingo peẽme katuete diez años-pe oñekumplipáta. Katu voieteive, hay, hay jareko testimonio en, en meses, de sanidades inclusive imposible que está sucediendo en meses o antes de mes, y hay sanidades que sucedieron al toque. Al toque. Entonces, y hay milagros que sucedieron al toque, hay milagros que están sucediendo después de dos o tres meses. O sea, ya la, o manejaba tiempo. Algo dueño y soberano del tiempo, Boré Olam, la eternidad. Ndaipóri he'íva chupe Chiki. Muy bien. Ya javy'ese ya jajapóma introducción pukuléntoma hína. Efesios capítulo 1, versículo 7, 8 pe ya continuáta. Así, 5, 6 japyta kuri. Jahechami Efesios capítulo 1, versículo 7 y 8 ryke'ykuéra he'i pépe ah, pe 5 y 6 vengo ñande ya, ya lee kuri allá ñande japo hague para alabanza de la gloria de su gracia con la cual nos hizo acepto en el amado ñande Yahshua HaMashiach. Todo es por Yahshua, pende mandu'a ojapo hag̃ua pe comentario que la mediador ha'e hesepaite. Todo pasa por Yahshua HaMashiach. Entero mba'e ohasárã Yahshua poipira'ẽ. Ne bendición entero, todo lo que sea. Haya oĩha un solo mediador de. Tanto recibi hag̃ua la ne oñematerializa hag̃ua la ne bendición ha'e odecretáma va'ekue yma. Tanto ejesalva hag̃ua ha reime hag̃ua la nuevo pacto-pe, entero mba'e errecibi hag̃ua, entero mba'e ohasa raẽ ára Yahshua póipi. Nadie viene al Padre sino es por mí, he'i pape, he'ipaitéma nde, pépe ja eikuaamarã oĩna. Ani jahekase otro medio, otra forma, de ñande jajemboja hag̃ua la Padre-pe ha la Yahweh-pe ha la jarrecibi hag̃ua chugui la favor, la bendición. Ndaha'éiarã upéicha. Ha péingo versículo 7-pe he'i Yahshua rejy oñe'ẽ he'i ha'e rupíngo ñande ñande jaguereko pe ojepaga ñande rehe pe precio, porque ñande ñaĩ kuri condenado he'i, ha upéva pe precio ha'e pe huguy. Ha upe huguy rupi ñande ojepaga peteĩ precio jajerreskata pe condenación-gui ha jahopyty upe perdón pysyrõ, perdón de pecado he'i, transgresión de la ley ñande jejapókuri ha ha'e ou opaga peteĩ rescate huguy rupi ñanenuhẽ hag̃ua upéva upe condenación ñande ñaĩmakuri condenado rike guatamína la condenación ñaoĩma mba'éa la ñane condenación jahátakuri ñande ryku tatápe Mateo 10:28 aja ha upe peleemína Mateo 10:28 ha mba'épa he'i Yahshua upépe ha upépe he'íkuri ojedestruitaha la ñande cuerpo ha la ñane alma la tata rendýpe péro upéguima ñande ñanenuhẽ jey hína ja ha ndaha'éi solamente upéva ko ñande rekove jaiko aja jahupyty'arã bendiciones aĩ porque heta maldiciones oĩkuri ñande lomo ári ha pe Yahshua omano rupive ha oñuhẽ rupi pe huguy ha ñande jarovia rupi ko mba'e entonces umíagui entero ñande rescata ha'e opagapaite ha'e la precio ñande ojevolea porã hag̃ua lo mitã upéva la he'íva ñande guéi ha upévako ha'e la riqueza del favor de Yahweh y del favor del de Yahshua también upéva he'i riqueza upéva hína la riqueza de su gracia pe ha'e ojapo osufripaite ñanderehe omano ñanderehehápe oñohẽ hasta la última gota pe huguy ha ñande rescatami mba'e vai poguy kuágui. Inclusive ñande ko'ág̃a ñande kuri ja jarresucitáta kuri ha péi atujaháta ha con el cuerpo, claro. Porque oĩ oporandúva kuri la upéva la nahesakãi chupe la ñamanórõ niko mba'e mba'éicha jaháta jakái he'i la jarresucita rire si ñande ñamanóma ha upéva oise la resucitar. Resucitar oise nde remanóma kuri ha reikove jey ha rerrecupera jey la nde cuerpo. Ha obviamente la he'írõ nde ejedestruíta infierno-pe erekóta la misma sensación eñandupa porãta ko'ág̃a eñanduháicha. Va a ser distinto la cuerpo orresucita para, para vida eterna, ha'e ou vove. Upéva otro, upéva pe cuerpo según apóstol Pablo, eh, Primera de Corintios 15, 51, 52, 53, jueces, digamos 54, he'i nde que péva ko cuerpo transformado, glorificado ha. Noñanduvéima corrupción, o sea, ndaha'éi cuerpo hasýta, oñandúta dolor ni omanóta, inmortal he'i. Pero upéva ndaha'éi la péva ko cuerpo solamente la escogido ha oguerovia akue ha ocumpli akue la mandamiento ha oje oje oguata akue según Ñandejára Yahweh voluntad. Pero la ndoguatái akue según ivoluntad pues he'íma nde lo siento mba'e ndaiporive oportunidad. Ya upéva juicio final-pe opu'ãta orrecuperáta añete la icuerpo, pero ha'e la icuerpo nojerredimíri, noĩri rescatado, ha'e ndaha'éi porque Yahshua orrechasa chupe, ni Yahweh orrechasa chupe, sino que ha'égui no ndoaceptái la medio de redención, ndoaceptái la pago, la persona opagárã hese ikatu hag̃uáicha pono ha'e upépe ha'e ndoroviái upévape ha ndoobedeséiguri. Entonces ha'e iporupiete oñekondena. Allá, ha entonces ojeleéta nde machuela y condena final en el juicio. Ehóta nde ryku tatápe, errecuperáta la nde cuerpo reñandupaitéta hasypaitéta nde, obviamente, esufríta pe ekaikue oĩna, pero hykúta la nde rekove, chau. Entonces, pero la redimido he'ise hína pe upévagui ojerrescata, upéva pe moméntogui, ha orekóva peteĩ favor jey, peteĩ, mba'éicha tio la favor hína, jopói nomereséiva, pa la favor, y regalo nañamereséiva. Aparte la salvación, el reinado jey. Pero ojahopyty mbove umíva umi mba'e, jareko voínte peteĩ favor extra todos los días ñande rekovépe ñande ñañeaprende hatã vove en la fe, jeroviápe Yahshua HaMashiach-re, jaobedesépe la Ñandejára Yahweh-pe, jakumplípe la imandamientokuéra hína ñande jareko mo'ãite peteĩ favor todos los días, todos los días oĩnte ha'e la ijopóinte ñande ñamereséva og̃uahẽ ñande, Ñandelivra hetaiterei mba'égui, ome'ẽ ñandéve pe sustento, jareko pe py'aguapy, nambuéna, umíva bendiciones. Heta ojevoleа vai parangue, algunos osẽ chugui demonio, algunos osẽ chugui mba'asy vai. Umíva son umi milagro, umíva son señales de la bendición de, de en estos tiempos ñande ha'e ohechaka ñandéve pe imborayhu ha ñañeaprende hatãve hag̃ua hese. Pero ndaha'éi upéva rupínte ñande jahayhúrã chupe, ñande por naturaleza jahekárã jahayhu chupe. Jadecidiérã jahayhu chupe por naturaleza, ndaha'éi por los bienes, por las bendiciones. Entonces, más todavía jaikuaa hína pe guau, pe ñande ñanerredimi ha'e. Entonces, mañana upépe Efesios 7, Efesios 1, 7 ha 8 pe oñe'ẽ nde umíagui py'a ja. Ha he'i ha'e ombohetaiterei ñande g̃uarã pe mba'éicha piko pe irriqueza, de su favor, de su gracia. Pe angete jakomenta va'ekue hína, tuichaiterei mba'e ñandéve g̃uarã. Sobreabundar he'i. Ha sobreabundar ngo he'ise henyhẽma voi la nde plato. Héẽ, ne neñembahyieterei vaiteíma la pórte ha eg̃uahẽ peteĩ ógape ha onuhẽ ndéve un plato guiso so'o porã. Ha omo'anyhẽ chovíma oĩ nde ha okarga jey hi'ári oñehẽ ñehẽmba nde ao. Ha péva he'ise la sobreabundancia de la gracia del favor de Yahweh, que se refleja y se nota y recibimos por medio de la fe en Yahoshua HaMashiach. Péro upéva nde'iséi ryke'y pe nde reiméma reime redimido ha redisfrutaha la gracia nde nekumplivéimaha la mandamiento. No, no, no. Nde ja ndejapovéima mba'eve. Upéva peteĩ falsa doctrina ndaha'éi péva péicha. Ñande ñañepyrũva'erã por amor a Él ha por agradecimiento y por fe ñañepyrũ jajapo la ivoluntad okonsisti hína ñakumplípe la imandamiento jaobedece chupe. Entonces, karai ñe'ẽme jaleéramo he'i, En quien tenemos redención por su sangre el perdón de pecado, según las riquezas de su gracia, que hizo sobreabundar para con nosotros en toda sabiduría e inteligencia. Maimína mba'éicha oiporu la isabiduría ha la inteligencia jave ikatu hag̃uáicha ñande Ñandejárape jarresivi upe gracia, jarresivi upe beneficio hína la gracia. Ñande nañamereséiva, pe favor nañamereséiva. Oiko hag̃ua ñandehegui la ita'ýra, itajýra, ha jajelibera hag̃ua, ñañeperdona hag̃ua, ja-entende ha jakomprende hag̃ua ha japractica hag̃ua la imandamiento ha jarrecibi hag̃ua la ijespíritu santo. Todo eso son, son, estos son cláusulas de la gracia. O sea, ko'ã mba'e ã che acitaba peẽme, ã dentro de la gracia opaite la paquete-pe. Ha no solamente hína la este fui salvo y punto allá. No. Sos salvo, pero dentro de la gracia está que el Espíritu Santo ou, Ezequiel 36, 27, ne korasõme ne cumpli hag̃ua la mandamiento. Esa es parte de la gracia ahí de que ndikatúi o'a ñande, parte de la redención ahí, ojepaga ti precio, ti rescate allá. Pono nde reho upépe. Es como si fuera kuri nde, nde, nde secuestrama la condenación, nde ñe'ẽma secuestrado por la condenación eho hag̃ua ekái, eho hag̃ua esufríma. Nde eiméma condenado, nde la nde rekovépe emano peẽma kuri muerto en tu delito y pecado reime arã allá. Ha la nde reimérõ espiritualmente muerto en tu delito y pecado, muerto en tu delito de la, de la transgresión de la ley. Y viene la maldición por transgredir la ley. Entonces, upéva kuri hetaiterei persona nontendéi ha causa upéva oĩ alguno omano en maldición. Ojevoleapa hese la tyeraku ndokuerái voi, nosẽi voi chi'ĩgui ha'e hasyvaipa, hasyvaipa ifamilia chugui ha ha'e peor upépe ojerovia la macumbero, hechicero, la idolatría, nambre ndohejái voi. Ha sin embargo ha'e voi ñeñapytĩ la maldición-pe, pero hesarái la oĩha peteĩ Redentor, oĩ hague peteĩ opagáma ko upe ha'e ojeroviárã upévare, obedesearã upévape, obedesearã Yahweh-pe, ikatu hag̃uáicha upévape imaldición oso. Okapu, hendy, iku'i, ikusugue ha ha'e opyta libre kuri. Ha upéva la ñanderehe oikuaa hoy día nde tuichaiterei mba'éngo ko gracia. Ha ko ndaha'éi péicha vyroreínte. Ha jaleéramo este Biblia israelita Nazarena-pe jahechami jejapo la ñane comparación. Efesios 2, Efesios 1, 7, 8, Efesios 1, 7, 8 he'i, En Él tenemos redención por medio de su sangre, el perdón de, nuestro, de nuestras transgresiones. Esa, transgresiones he'ise violación de la ley. Según la riqueza de su gracia, he'i ahí, que hizo sobreabundar para con nosotros en toda sabiduría e inteligencia, he'i ñande, esa. Oipurupaite la isabiduría e inteligencia osalva hag̃ua la ita'ýrape mba'éicha piko ijeskogidokuérape por medio de Yahshua. Vamos nde siempre eanalizamiarã. Ha upéva upe dentro de la sabiduría y dentro de la inteligencia de Yahweh oĩ avei la omano'arãha la ita'ýra. Omano'arãha la ita'ýra ha ha'e opermiti'arãha omano la ita'ýra ikatu hag̃uáicha ñande jahopyty pe redención, pe rescate, pe liberación, pe salvación por su sangre. Ohatamína hína. Ndaha'éi hína ha'e okalkula olibera hag̃ua la ita'ýrape, nemandu'ái pio Yahshua ora hag̃ua he'i chupe, Padre, ndaipóri pio otra copa, otra cosa, ikatu hag̃uáicha, ndaipóri pio otra forma, he'i. Che pio ha'úma nde ág̃a ko kópape, amanóma nde ág̃a pio, ndaipóri pio otra forma ha'ekuéra. Ha lo mitã he'i hesái, upéva ha'e ojapo hague py'a mirĩgui, que péa que amóa heta mba'e osẽ la comentario. No. Che amigo mi, acuérdense que Yahshua HaMashiach era hombre. Ha ha'e umía ojapo hína ikatu hag̃uáicha opyta registrado como ejemplo ñande ñantende hag̃ua ndaha'éi ha'e ojakovarda va'ekue. Ha'e la ojakovarda riréngo kuri he'íta la itúva chévo papá namanoséi namanomo'ãi voi ha ojerreveláta mba'e kuri ajodipara mba'e osea he'i iparte he'i voi chéngo aipotárõ amboyjýta tanto legiones de ángeles ha chedefendéta he'i péro ha'éngo ndojapói umía. Una legión de ángel ngo 6000 a 12000 ángel, ha peteĩ ángel teoíngo suficiente-ma gui, pero ha'e ndojeruréi umía. No, ha'e ndojakovardái. Ha'éngo ha'éngo ohechaka hag̃ua ñande ke ndaipóri hague otro medio de, de salvación que solamente la imuerte, la huguy. Ha'e omano arã, ha'e arã la víctima. Upearãnte opa pe pártepe ha'e orahápe hína hy'ái haguépe ha upéi osẽ haguépe tuvýpe hy'aikuévo. Getsemanípe. Héẽ, ha'e upépe nde'íri hína ke ha'e oñenegaha la héẽ, ha'e oporandu, ndaipóipe ótro fórma. No, ndaipóri, nde. Ha upéva opytáma ñande bien en claro mba'épa únikoha ha'e la medio ñande jarresiviha la redención, salvación, bendición, santificación, nambrena. Inclusive la enseñanza ha'e oĩ ñanderekombo'e ha lo mitã noñeme'ẽi en cuenta upéva. Máta ndaimo'ã ñande ñañentremetetei ove la Torá jastudiaitei ove la Biblia máva la orreveláva ñande hína upéva. Algunos he'i no upévango la tercera persona de la Trinidad la Espíritu Santo amo'ã oiko he'i upéva la ha'e tercera persona ha Yahshua por medio del Espíritu Santo ñane maestro. Ha'éko sigue siendo maestro. Ha'éko sigue ma el apóstol Pablo pe ko mba'éicha ha'e oñepresenta por medio del Espíritu allá oñe'ẽ chupe ahí. Eh. Ha he'i chupe la cosa aja, oguia chupe ha ojerrevela chupe. Ha bueno, ñandéngo upéichante, upépe jahecha que la Espíritu Santo ha'eha peteĩ poder osẽva Ñandejára Yahweh-gui, upéva rupi la Ta'ýra oñemanifesta, oñemanifesta el Padre ahí, ha oñemanifesta los dones ha los frutos. Peteĩ poder upéva ndaha'éi peteĩ persona, upéva peteĩ error. Bueno, pe opa otro tema. Oĩetévo upéicha orike'ykuéra, péicha jaha chupe hína. Entonces, Efesios 1, 7, 8 oespecifica ñande la, oconfirma ñande que solamente hese ñande jareko pe rescate, pe huguy la precio. Ha pe hago lo mismo que ejesecuestraba kue ha'éngo hína kuri ha'eho ha oje lo mitã ko ángo ojapo secuestro ha ojevure plata ha eme'ẽ chupe la plata ha opoijey la ivíctima. Ha bueno ha ñandéngo ñaiméma destinado pero ojepaga peteĩ precio ha ñandelibera jey, ñajejelibera upéva pe condenación-gui. Ha upéva ko lo mitã la ontende vai avy la He'i, no, ha'e la léi kuri oklavapáma kurusúpe, he'i. Aikuaasete moõ vai upéva versículo cha. Eh, moõiko he'i la léi ojeklavapáma hague kurusúpe ha nde nekumplivéima arãha. Ha'éngo la condenación, he'i. La decreto, la decreto ngo peteĩ orden oĩ akue ne kóntrape eviola haguére la léi. Eh, ha, ha upéva ojejuka vove la persona yma la, la eh, romano-kuéra omoĩ nde la nde causa de muerte, mba'érepa ojedecreta la nde muerte. Eh, nde viola la ley romana o la, la ley la de los judíos ha umíare lo mitã omano aja. Ha entonces eh, ha'e omano ha ocancela la decreto oĩakue ñane cóntrape javiola haguére la ley. Ko'ág̃a ñande jaikatúma jarrecibi perdón por transgredir la ley. Ndaikatuvéima ko'ág̃a jarrecibi la pena de muerte. Hetaiterei léi oĩ yma ojetransgredi ha oñemano'arã. Ha ha'e omanóma ñande vése ko'ág̃a. Ha upéva jaaprovechárõ mitã, upévante ko la oñeanula la, la ñande castigo javiola haguére la ley, la, la, la pena de muerte espiritual ha condenación, jaha la, la muerte segunda a, la tata rendýpe, umíva ko la oñe, oñeanula hína la ñañearrepentírõ hínante oĩ upéva. Ndaha'éi la ha'e omanóma va'ekue ha omanóma va'ekue ñande pecado, ñande jesegíta japeka, ndaha'éi upéicha. Entonces opa la ñantende va'erã. Ñande ja jaanalisa pe palabra redención, entonces jahecháma primero que ñande ñaiméma hague muerto en nuestro delito y pecado. Según Efesios 2.5 he'i oiva aja. Ha ñaiméma hague reo o preso o esclavo de la muerte, condenación eterna y de muchas maldiciones durante nuestra en nuestro caminar. Heta piedra che compañero, heta mba'e ojere vai ñande kuri jaguata aja. Ha ndapejemo'ãi che no, upéva ndaha'éi cierto porque hetaitei testimonio jareko ko'ág̃a lo mitã mba'éicha oñeme'ẽ en cuenta osẽ pe maldición ha mba'éicha akuépa ko oconoce mbogue ko Yahweh ha ko Yahshua-pe, mba'éicha akuépa la ivida ha alguno inclusive ojelibera demonio ha mba'e osẽ chugui mba'asy vaígui ha mba'e okuera. Umíva ha'éina. Ha pe ndehechaséita ko'ág̃a peteĩ anticipo, ko'ág̃a peteĩ anticipo'íte hína la upéi ñañetransformáva pe mba'eichaite igustovéta. Ág̃a ñanemyakãku'i hag̃uánte hína. Ha'etéma. Oĩetépa upéicha nañaimevéima condenado la ñañearrepentirõ ha jaguatáramo ojerureháicha ñande jague ñañemantene hag̃ua la santidápe jakumplíana la mandamiento. Upéva la ñande guía, jakumplíva la mandamiento, japorohayhu, jahayhu ñande prójimo-pe ha jahayhu Ñandejára jaguépe, ha upévare odependepaite completo la mandamiento ñande jakumplíva. Porque ñande ndajahayhúiramo Ñandejára jaguépe, ndajahayhúiramo ñande prójimo-pe ha por religión reínte jakumplíva la mandamiento ndovaléi ñande. Upéva la he'i va'ekue Yahshua-gui. Amarás a Yahweh tu Elohim con todo tu corazón, con toda tu fuerza y con todo tu ser y, a tu, y al prójimo como a ti mismo. De esto depende la ley y los profetas. Nde'íri esto anula la ley y los profetas. De esto depende. Así es que na, upépe la he'íva nde nande nde aihúiramo la Yahweh-pe ha ndaihúiramo la nde prójimo-pe ha repracticánderamo por religión-gui rei la mandamiento-kuéra no, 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 ndovaléi nde mba'evégua. Ya hetaiterei oĩ upeichaguágui. Amor cero, epillávio, amor al Padre cero, amor al prójimo cero, misericordia cero, justicia, por, la, la, la primera justicia delante de Yahweh es demostrarle a Yahweh mismo que vos le amás y, le, y amor al prójimo. Esa es la primera justicia. Mira, cero algunos nevaron. Increíble. Entonces, Upépe ñande jaanalisápe la palabra ñande ñañerredimi hague, jajerreskata hague de la, de, de la condenación por transgredir la ley, ñañeme'ẽ en cuenta que ndaha'eiha cierto ra'e la oĩmaha onasea santo ha upéva ja ndoperdevéimo'ãi la isalvación. No. Nde nacerie santo ta mba'e che ñerredimíta. Porque nde epekágui niko neĩméigui en santidad ndeko la iñerredimi. O sea, eremína che ma, ma, moõpa oĩ la gentiles injertado la ciudadanía de Israel la onaséma oĩ santo ha ndopekái. Mm. Puede ser los 144 mil mba'e aja. Pero eh, upéva de la tribu de Israel, pero che nde la ñande apytépe. Eh. Mm, la ñande apytépe. Ah. La ñande jarovia hína ko'ã ko'ãnga jog̃uahẽ ñande ko mensaje. Ha umi avei apytégui ningo osẽ algunos he'i nano ñande ja sántoma oĩ ra'e ha ndajaperdevéima oĩ ñande salvación ha pero fuimos redimidos he'i opágui la naisentídoi. Mba'éichata la nde nasémarõ sánto la iñerredimi jey opágui la nai mba'e avei tañerredimi upéicha. Pévagui la naiklároi chupekuéra aja. Ko ñande ko ñantende hína ke ndaha'eiha upéicha ñande ñañerredimi es porque ñaime kuri bajo maldición porque jatransgredi la ley. Pecado es transgresión de la ley. Ha umi umi maldición-gui ojahupytýva'erã ko ñande jeguata ko yvy ape ári, ha pe maldición de la condenación, jaha pe tata rendýpe ñande ryku, upévagui jajesalva. Mediante el sacrificio de Yahshua HaMashiach, upéva la huguy hína la ñande, la imuerte, la ivida, ha la huguy la ñande opaga la ñande rescate, upéva he'ise la redención lo hína. Redentor ehendu upéva, redención ja'epilla ma'erã mba'épa he'ise. Mediante upéva ñande ko'ág̃a oiko ñandehegui la La mba'éicha piko santo. Entonces ko nde eipu'u kuaárã la nde libertad. Países la libre albedrío, nde eiporavo, ome'ẽ nde libertad jave reiporavo hag̃ua. Nde reiporavóta ko'ág̃a mba'éva. He aquí pongo delante de ti la vida, he aquí pongo delante de ti la maldición y la muerte. La vida es la bendición y la maldición es la muerte. Escoge pues la vida. Eiporavóna la bendición. Ome'ẽ nde ti consejo, pero nde'i nde che rocreáma oĩ nde ikatu hag̃uáicha aníma hag̃ua eñemaldeci. No, nde eiporavo'arã. Upépe hína, upévape ngo oĩna la secreto. Ndépi nde ndéiko na nde eguatamína, ko oguerohoryetei, che una vez aora ha aporandu la jaguépe ha'e chupe la mba'épa ha'e nañandejapói ñamoĩ la santo realmente la ñande jaikuána japeka, ñañemongy'a ha ñamotĩ ha mba'e chupe. Ha upépe ou che la respuesta, que la ha'e ovalorave ha peteĩ persona olehi'arã entre ha'e ha la opeka. Ha entre olehi'arã chupe ha okumpli la imandamiento ha ojerovia la ita'ýrare que la olehi la mundo. Ha la olehíva chupépe ha'e ovaloraiterei upéva porque hetaiterei mba'e la mundo ofrece nde. Héẽ, ha nde eju epo hese, eelehi chupe. Aunque nde ndehechái ha nekonoséi chupe, ha ehayhu chupe. Amor ciego. Héẽ, ha ha'e upéva mbora'e ha'e la ovalorágui ñanderehe. Upévare ha'e la itavyeté ahí ñanderehegui. Entonces mbora'e ñande jajapóti buena elección por ñande propia libertad, por nuestra, por nuestra propia voluntad. Héẽ, upéva la libre albedrío he'ise hína. Entonces jaelehi chupe, entre tantas cosas ñande ikatúva jaelehi kuri ha jasegi japeka, no ñande japara, alto. Che ndajapovéima péva, che ndajapuvéima, ápe los diez mandamientos-pe he'i che ko akumplíta, ápe he'i che nda'uvéima kure ro'o, jakare ro'o, ápe nda'uvéima arã anguja ro'o, ere eréa, ha bueno, Ha che ko'ág̃a ndajapovéima. Ápe he'i che akumpli va'erã la fiesta bíblica, che akumpli. Ñañepyrũ ja yma jadipara la léigui ha ko'ág̃a ñande jadipara la léi rapykuéri. Okambia. Héẽ, ojevolea la tortilla porque ñande jaelehi jahayhu chupe. Ha upéva ha'e la ovalora, upévare ñanevendesi opárupi taguete ñande rehe ha'e. Hihi! Bárbaro che ava teko raja. Igustoitei oiko ñane rembireko itaguete ñande rehe ai. Héẽ, ha la pina ne ména mba'e itaguete nde rehe igustoitei. Más todavía la jague itaguete ñande rehe la ita'ýra. Huu! Bárbaro. La futurazo jareko che compañero. Ha la pinta. Oĩetéma upéicha upévape ja iclarovéma ñande. Héẽ. Entonces ñande ñantendéma ko'ág̃a que ña ñande mediante pe libre albedrío jaje jadecidi rupi jahayhu chupe, jarovia la ita'ýrape ha jacumpli la imandamiento, upépe ñandeiporavo ita'ýrape ha'e imba'erã. Upéva mediante upéva ñandeporavo ha'e ita'ýrape. Ome'ẽ ñande la posibilidad, oabri ñande la tape, ohechaka ñande, ñande ayuda, pero nañandeobligái, upéva ñande jajapo libremente. Upévare hína la he'i la según la riqueza de su favor que no merecíamos. Sí, riqueza de su gracia. Péro ha'e iñarandueterei ha iñentendidoiterei ha oipurupaite umíva ikatu hag̃uáicha ñande ñandesalva. Qué bárbaro, o sea, qué tremendo. Oĩetéva ryke'y ápe ñag̃uahẽ ñane rembiapo cotidiana aragua ha'éva hína ka'ay ha Torá. Sí, chami, oigustoiterei Efesios. Jahupyty entonces capítulo 1 versículo 8 pe japaráta lo Oĩetéma ñañotopa jeýta vokoiete pe ñande programa ha'éva hína. Ka'ay ha Torá, hermano-kuéra, jajotopáta vokoieténte. Shalom, shalom.